demokrasi mana nang itu cerita hai mana demokrasi putang te multi party system pu multi party system mana Ladakh India long ajat a party da dolong BJP penceng lo Kongres penceng lo lagi National Party lo TMC dango la pensi lakar biang long bestame apang kita tang ASDC dolong la pen CPML da dolong la pen non ini tu bahur bangke APHLC bu dolong sudah me kapere me ang teke laman BJP atu dictatorship pu mana lagi one party system India long kasilam ji angring ke odok ini tum ke ciri tum delang piniani apor sudah me bang acar pen foreigner hawar pen Amerika pen France pen London pen UK pen hala tum ke amang na heman adlo India long dictatorship pula bangsa party system dudapo pu pere me ang tek binong lo lake ini tum kasih met ke inglong sopan pere me lo piniani apor lasi kopi posi BJP apan bodok nang ne lapen APHLC pen ketoi dun sarja katapan pahai nang jipu lake akenang sot pini kaci nang apor lo menghajong ning rong o lam long don trok ner kepa troksi APHLC along BJP pen Kongres pen SDC pen nang apa ci ok nang ci pa ok bun ke nang litum ke sarja ka tharpan pahai bek je kan lo jong si kenap malom komane nang ther pen si nang litum di nang lihem su nang pidak ji hala hiang nono ale trin ka nang pidak hi petang te ciru joy petang te lage nang li menas ki chok chelo kali magalang di ini tum ke la hem su tang ole prin su tang ola pan parta hem ke the sikenangi la pen ini tum hoya do sikenangi la pen ini tum ing longo so tum an sedang reng long nang jipu aki manggam si matha nang ji nasi menhejong ni prang lam ketan jumesen lo ini tum ing longo so tum ke lupi ke porsi aka prek cek pu ason pen ini tu panang kamang hupo non karik kep baji kreheni tiki langjun patuak lama long si helikopter pen CEM dan nang jasi omor sing tisu nang sunpo ini tum karbi tum lo kelang pon ke hala kelang dua long lam phe nang than ke jume ongji APHLC tum dan ning ciro da tek mene sudah meneng ke cipi nai ke helikopter lagi the takali di tangka lagi the takali ne det si ke lang la pen ne mina khei phane chi hon pik ne karbi la pen ing longo so usi chuma thanang ji ini tum ti than ver lo ke sarja ke than ver lo ke ini tum karbiang longo phan bongo senado ku ong du parti tum ke nang ki putot ini tum phan APHLC nang ki klang pen si bongo senado ku nang tu la sini than ver la pen along tin da nili ke tomu pen da du la pen te salam te than ver saralam ke nam dak kacikok la tak tu kita tang bongo sena amahang ke tek army ka talon pon dak putor por long hala bang sur ke cupai bepin lo ke rat atung no se jai pun lo asina itu ka cina project pini abi apor ke ini tum karbi dan te karbi la pen englong so te englong so ku matara mata pe megasi itu masar jai ke tharpan pahai bek lang ji la pen kopi porsi BJP family vote nang ne pulo non ho BJP hello RSS hello BJP la pen la hini hello bongo sena atake non central scheme la pen central school kasi met kachini ke sainik school pen chinglok la pen la government thedung a government a party disi kame BJP atu RSS atu pan 62% an tidak lo pan parisipen trok kepra hiniam ke trok kepra